Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ lawˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve yoˬ ce le. Yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. A mawˬ teˇ nyi k'o, ngaˬ hui shaˉ maˇ g'awˬ htaˇ k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ leh laˇ k'o, hk'aˬ hk'e naˉ k'awꞈ te gaˇ kaꞈ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ puiˉ jaˇ chi jaˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ htawˇ, awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e ceh, awˬ ha hpu k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ dawˇ pawꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ g'a ve yoˬ. Awˬ nu awˬ k'o ngaˬ k'oˆ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw a shu yawˇ hk'aˇ dawˇ leh te maˇ g'a lawˬ le. Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ haˆ biˇ laˇ htaˇ haˆ te cawˇ lawˬ le. Yawˇ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw hk'a sha sha te g'a ve lawˬ le. Awˬ ha hpu maˇ biˇ laˇ ve k'o le, nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ taw g'aw kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw kaꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui tawˇ maˇ g'a le. Awˬ ha hpu biˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ k'o, teˇ pawˆ ceh nyi kaꞈ te g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ lawˬ le. Chi lehˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve lawˬ le. Teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui, ngaˬ lehˬ le, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ ca jaw mehˍ le. Liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw ve yoˬ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw le. Ngaˬ loꞈ juˆ leh choˬ kuˬ hk'oˆ taˇ zuhˬ leh htawnˍ laˇ shaˍ chi teˇ maˬ viˬ laˇ htaˇ-e, ngaˬ Liꞈ shu saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na na leh awˬ miˇ awˬ miˇ leh liꞈ kaꞈ ga shiˍ a ciˉ ciˉ ga g'aw g'a la ve yoˬ le. Liꞈ kaꞈ g'aw g'a la ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ g'a la ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ ka g'a la ve yoˬ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ le, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ ve lawˬ le. Yawˇ te laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ k'o oˇ htaˇ k'o maˇ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ loꞈ joˇ laˇ ve chi lehˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ iˍ jaˇ leh loꞈ joˇ laˇ ve hehˉ tawˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ ve co ha htaꞈ yawˇ sheˉ lai jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ chi hk'e te leh kuˬ hk'oˆ lo yawˬ tcuh leh, yawˬ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ tcuh laˇ ve lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, hk'e te leh, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve te tcuh laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ iˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ a shaꞈ maˇ g'a te le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi htaw chi naˉ haꞈ k'aˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ liˇ k'ai taˉ leh, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ ca g'aˇ va chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ nyiˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve naˍ le. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ leh naˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, awˬ g'aˇ chi hk'e te leh maˇ piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ce le. Awˬ hinˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la peuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a k'oˆ taˍ ve lehˬ biˇ la peuˬ, awˬ nu awˬ ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la chehˇ shawˍ le. G'uiˬsha chaꞈ na jaˇ peuˬ le. G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ ve chaw maˇ jaˇ peuˬ lawˬ le. Chaꞈ chiˇ jaˇ peuˬ law le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teˇ jaˇ kaꞈ maˇ zuhˬ maˇ g'a le. Ngaˬ hui dawˇ taˍ ve kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Dawˇ kaꞈ dawˇ maˇ g'a le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw te g'a ve yoˬ, k'oˆ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ lehˬ chaw luˬ kiˇ chaw chaꞈ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, chaw maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ lawˬ hk'awˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ saˍ laˍ ma maˇ heˆ mehˍ le. Saˍ laˍ ma te maˇ keꞈ le ngaˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma taˇ kuˬ laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve yaˇ cawˬ le, ngaˬ ve yaˇ awˬ meh kuˬ laˇ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ lehˬ Miˇhkeˍlaˆ meh ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ awˬ meh maˇ kuˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh lehˬ na tehˉ meh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ meh kuˬ laˇ le. Ngaˬ lehˬ saˍ laˍ ma maˇ heˆ le. Lawˬ hk'awˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ htaꞈ saˍ laˍ ma taˇ k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ maˇ keꞈ le. Ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw le. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw ve yoˬ le. Chi ngaˬ loꞈ juˆ leh kuˬ hkuˇ awˬ g'a zuhꞈ htaˇ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ le. Ngaˬ liꞈ chi hk'e te leh g'aw g'a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve chi hk'e te g'a ve lehˬ, ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ le. Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ te ca laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ puiˉ ve chaw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui dawˇ maˇ hk'aw gaˇ maˇ hk'aw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'aw htaˇ teˇ nyi maˇ k'oˆ, hk'aw htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ le, hk'aw htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw teꞈ chiˉ te maˇ g'a hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ kaꞈ te maˇ g'a teꞈ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga laˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to leh nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Yawˇ ve Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yawˬ maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ, awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le chi ba taꞈ e teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, uˉ nawꞈ naˆ leh nyi ma shiˍ peꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, ngaˬ hui ve, ngaˬ lehˬ, Liꞈ hpu, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw teh taˍ ve awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ lehˬ k'oˆ maˇ puiˉ cawˬ maˇ piˇ. Awˬ pa ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu hk'e le k'oˆ maˇ puiˉ cawˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le yaˇ miˇ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ na paˍ na, ngaˬ ve video chi htaꞈ na paˍ na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ to gu g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ sheˍ leh, na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le leh ngaˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ eˍ ve 14, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ eˍ ve 14, ka naˆ ehˉ 15 leh 16 yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o ceˇ, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ tuˬ, na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. 16, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh lo, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ, teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui geh pe laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ, ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'o, chi k'o ma le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'o, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ heˆ ceˇ le. Yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw k'o, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ paˍ maˍ te k'o le, nehˬ maˉ yaˇ kaꞈ le, nehˬ maˉ haꞈ ve k'o, nehˬ maˉ tawˇ tcuhˍ piˇ k'o, nehˬ maˉ hk'awˇ na ve yoˬ le. Nehˬ maˉ hk'awˇ, nehˬ maˉ maˇ haꞈ ve chaw k'o, nehˬ maˉ tawˇ tcuhˍ piˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na laˇ le. Oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve law k'o, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui te k'ai cawˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ceˇ le. Yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ le, teˇ nyi le le Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ceˇ. Teˇ nyi le le awˬ chawˇ awˬ paˇ geh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yawˇ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ceˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ceˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ceˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ heꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ceˇ le. Teˇ nyi le le ka miˬ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ka miˬ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ka leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ ceˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, shu haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ ga piˇ ve k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ce le. Shu aˉ poꞈ maˇ g'a deh ve chaw htaꞈ aˉ poꞈ feˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ feˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ce le. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Shu hkehˉ chaw ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh te caꞈ te taw laˇ ve hk'a shuˍ te chehˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai cawˇ-oˬ lawˬ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui saˍ laˍ paˍ, tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma ha lehˬ bon hkawˇ te hpanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ nawˬ hui tanˇ piˇ loˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ hk'aˇ leh hk'a dehꞈ nyi le, chi teˇ hkui ve saˍ laˍ tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma awˬ pawˉ pehˍ jaˇ lawˬ le. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chaw awˬ tehˬ na ve htaꞈ ga piˇ ve lehˬ daꞈ law k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o lehˬ, tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma awˬ pawˉ kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ le. Ma chaw hkawˇ k'o a tuˉ k'oˆ ve le, a tuˉ kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ nyi leh, ga piˇ tanˇ piˇ loˍ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Shu dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ leh ga piˇ chehˇ ve lawˬ le. Shu htawnˍ hk'aw geh chehˇ ve chaw htaꞈ nehˬ maˇ nyi leh ga piˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh te ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ cawˬ ve lawˬ le. Ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ Awˬ pa, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh ce le, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaꞈ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ ce le. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ a shu le le. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yoˬ le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha oˇ ve lehˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ maˇ heˆ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ leh, oˇ paˍ ma te k'o le, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ piˇ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ kaꞈ bawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ bawˬ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ do te le, do te le chi hpaw laˇ k'o le, do te le hpaw laˇ k'o, ngaˬ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw laˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi hk'e te chi hk'e te bawˬ tuˬ ve, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw yawˇ teˇ pawˆ tiˉ laˬ ve yoˬ le. Oˇ ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ bawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a sha sha ka g'a ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a le. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw te g'a ve yoˬ le. Yawˇ maˇ bawˬ tcuh laˇ ve, maˇ dawˇ pawꞈ laˇ ve chaw k'o, ngaˬ hui dawˇ maˇ g'a lawˬ, te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve lawˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ jaˇ law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ le. Awˬ ha hpu lehˬ ga laˇ k'o lehˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma nawˬ te gaˇ ve hk'e nawˬ te g'a ve yoˬ le. Awˬ ha hpu te g'a te tcuh laˇ ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ pawꞈ laˇ ve chi nawˬ hui hk'a sha sha te g'a ve yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ te maˇ g'a le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'oˍ lehˬ te maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ ka maˇ g'a ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve taˇ k'oˆ le, ka ve kaꞈ ka maˇ g'a ve, teˇ nyi teˇ nyi ka maˍ laˇ kaꞈ ha tehˬ htu jaˇ ka maˇ g'a le ngaˬ meh. Liꞈ teˇ mehˆ bvuhꞈ g'a tuˬ kaꞈ ngaˬ te maˇ g'a le oˇ htaˇ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ chi liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Awˬ ha hpu taˇ kawˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ tcuh taˍ ve hk'e ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te nyiˇ taw teˇ taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ-e ve teˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ-e ve teˇ, ka naˆ ehˉ hiˉ maˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ miˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ ce le. Kanˇ paˆ cawˬ ve chi, saˍ laꞈ cawˬ nyi heˆ le nyi le, shu bon lawˬ piˇ k'o chaw naˬ chaw gawˬ bon lawˬ piˇ k'o, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ na-e ve le. Mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ k'o, mehˆ cuˉ ve chaw kaꞈ mehˆ mawˬ la ve le. Naˍ paw pawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ paw pawˇ ve chaw kaꞈ naˍ paw kaˇ la ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, kanˇ paˆ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a, kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'o le. Awˬ ha hpu maˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a le. Awˬ ha hpu aꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ paˍ ma te k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ yawˇ tcuh laˇ k'o nawˬ chi te k'oˆ leh ngaˬ chi te k'o, ngaˬ te g'a ve yoˬ le. Nawˬ chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ k'oˆ k'o, ngaˬ chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te le, hk'aˬ hk'e te g'aꞈ kaꞈ g'aꞈ, neˇ aꞈ kaꞈ g'aꞈ maˇ g'a le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw k'o, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'o, nehˬ maˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo g'aꞈ k'o, yawˇ ve Awˬ ha hpu yawˇ teˇ pawˆ tiˉ ga laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw Awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le, a sheh htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ laˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ce le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ ka yaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˉ peuˬ htaˇ le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ maˍ k'ai ce le. Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ca hto maˍ piˇ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ peuˬ k'o, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ca maˍ piˇ ce le. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai k'oˆ leh, teˇ caꞈ vaˇ leh teˇ caꞈ vaˇ le, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ k'ai leh ca maˍ piˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te g'a ve yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a le, k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ kaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai-a ve k'o leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ, chi ma tiˉ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve kawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬmenˍ.